Genesis bungsom pasari na thutlung chin chian nan ser tan tu tin Abraham chu kumsom kwale kum komi ani in lalpa chu Abraham ne na chuan aron lara anena ke pathian engkim ti the ka ni kama omla thafam kimin omro ti chuan nangma ne na kanikar thu kathunga na satakin katipum che atia tin Abraham chu abok khupta tin pathian ani chu bia a ngaite ke zongin kathuthlung chu ine na ani kathun ni ti chuan chi sang tam tak thla tu ini tuang iming po Abraham ani tol wanga iming hi Abraham ani to zo kang chi sang tam tak thla tu tura ka siam ta che hi tin na satakin chi ka thla ti rang chia nangma chuan chi ti tham zet chitte ka siamanga nangma tang chuan lalte anlo chok bokang tin keile nang le inuwa I thla te an thla chong ze te thleng puin ka thuthlung hi ita le inuwa I thla te ta na an pathian ni turin kum kho thuthlung tan ka ting hetang tin inne na inuwa I thla te ne na chuan imi khwal na ram kanan ram zong hi kum khoro tan kapidon chewani tin ke hi an pathian kani ang patia tin pathian vekin Abraham ne na chuan tin nang zong katuthlung hi izom turani nangin izom turani a inuai thla te an thla chong ze te thleng puin an zom ve turani hi keile nang le inuwa I thla te kara katuthlung izom tur chuani inzinga mit pa to phochu ser tan turani ti chuan in servun ti sa chuan ser tanin inom turani chu nangma ne na kanin kara thuthlung chin chena ni ang ti chuan in zinga ni riat mi chu in thla chong ze te thleng po in I thla ni kherlo po I na piang emo mi khwal tu lakami po tang kasuma ilei emo po ni sila mi pa to phot chu ser tan turani I na piang le I tang kasuma ilei po ser tan ngei turani ti chuan kathuthlung chu kum khotuthlung atan inti sa omto tin mi pa ser tan lo a ser vunti sa a ser tana omlo chu chumi nge chu achipui jinga ta ti boral ani yang ani chuan kathuthlung chu abo chia ani atilea tin pathian vekin Abraham ne na inupui sarai po aminga sarai iti tolo wanga aming chu sari ani tozo kang tinani chu mal ka so mga chu lo po chu ama laka chuan mipa fapa ka peng che ani ama chu mal kala so mga chi sang thla tu nu ani tong nam sang lalte ama laka chuan an lo la chuak kang atile peka chuti chuan Abraham chu abok khupa anuya aril ru in kum sami hian fa ani donem niang sari kum sum komi chuan fa hring donem ni ang atia tin Abraham vek chuan pathian ne na Ismael hi ima theisel o atia tin pathian nilave inupui sarin fapa arin sak zo kangche aminga chuan Isaka isa turani tin kathuthlung chu ama nuwa athla te tan kum khothuthlung tan ane na chuan kating hetang Ismaela chung thu po hi kangai thak sak cheni ngaite ama chu mal ka som to a chitam tak ka thla tiranga na satakin ka tipung bokang ani chuan lal som le pani ashing anga ama chu chiro pui taka kalsiam ka thuthlung ero chu Isaka sarin nakum heti hun taka ashin sak tur che nena chuan ani kati nge zong don ni atia ti chuan anena thu soi chu abanga tin pathian chuan Abraham chu chho santa a tin Abraham chuan afapa Ismael le a ina piang zong tele atang kasuma alei zong Abraham chung te zinga mi pa to phot chu ashwaya pathian anena asoi to angin chumi nge chuan an servun ti sa chu atan sakta a chumi ni nge chuan an servun ti sa chu atan sakta a tin Abraham chu a servun ti sa a ser an tan lai chuan kum som kwale kum komi ani a tin afapa Ismael chu
aser vunti sa aser antan lai chuan kum som le kum thum mi ania chumini ngei chuan Abraham le afapa Ismael chu sirtan an lo ni ta a chung te zinga mi pa zong aina piang tele mi khwal laka tangka suma ale te po amarual chuan sirtan an lo ni ta feka